Reshmi Debbarmani sai mwtai chai thangmani yagulo nukhungo chanani nwngnani, kanani chumnani, chathai nwngthairokni biyal belaino nukjakha Somendro Debbarmani nukhungo. Mwtai chai thangmani yagulo chukya bai bwsa bwtwirokno charinani khanrinani belaino jwngjalo. Watwi serek serego buphang rana hwnwi thangphuru kwlaiwi thwimani Somendro Debbarma. Chukya nukhung birmani kothomarokno kothomani bisingtwi saimanwi Ompi Tipra Motha Bubagrani maya gwnang warrior rok khwnawi tongwi manliya tini o thangwi je chuksa chubaikha Somendroni nukhungni borokrokno. Tipra Mothani warrior rok phaiwi chubama bai mokolni muktwi kwlaina nangkha Somendro Debbarmani hik. Nai naidi norokbo, Didi Report, Jorani News. Aphu nini mung tamo? Ha? Nwng koto pore? Bwswk class o pore? Bai, tini nini nukhungo Tipra Mothani lukurok hai khe ba Tipra Mothani sengkrakrok nono nini nukhung chukya wngwi tongphuru nini ganao bacha phaimani bahai ma tong nini kharok? Mani kha sao. Hai khe ano rwphaimani bagwi. Ang kunu sana muchungya. Hai khe obo hai tabuk Tiprasa lukurok, tabuk nwng hai nukhung chukyarokno kwbangmano chubachu rwnani bagwi phai tongo, hai khe ba siya nukya jagarogo thang thangwino Tiprasa lukurok chubachu rwi tongo. Hai khe obo twirokno le nwng bo bahai khe yapha phelani muchung Tiprasa lukurokno? Tini siya, kon nukhungo kok kwrwi, ani bwsaini bagwi ang khai maya. Hai khe nwng nini nukhungo mungsa kwrwini bagwi Tiprasa lukurokno chubachu taibo sana aswk bai chukya hai da? Tini chwng Ompi block bai khopjak, tini Polko VC ni Polko colony o tini chwng khoroksa takhuk Somendro Debbarma o ha swngcharno yakarwi thangmani bagwi khana bini samung tangnani bagwi chwng tini TWF chini bwrwirok wngwi chwng tini chubanani phailaijak bono tini. Chwng tini haino hai chini bubagrani dagimungni bisingtwi phai sok paijak Polko Panchayat, abo Colony Para hwnjago. Chini Tiprasa chukya nukhungo 13 dinni chubachu rwna hwnwi sal kisa swkang o nokni nokphang Somendro Debbarma bihik bwsano charwnani bagwi yokya samung ma khlaimani, buphang rathani thangmani, o buphang rathani gari load khai phuru gari accident wngwi nok bai sinjagwi thwi thangkha. Abo bini bwsa khorok bwrwi ko chwla ma, abo ma bwrwi, abo khe bihik. Hwnkhe chwng Ompi Tipra Motha, Ompi block abono sai mankha, khana bini 13 din, haini bagwi chwng aro khachigwi phaikha chini Tipra Motha, Ompi block, bono chubana hwnwi. Aro chini logi buma bodol, youth, tai chini parents body jotono tongbaio, joto leader no tongbaio prai, maximum leader no phaibaio tini. Hwnkhe abo hai kheno chwng bono chuba laikha je mansa. Hwnkhe chubachuni bisingtwi no chini halok chini thansani halok teibo bwskango agugwi thana nangnai. Kaisa Tiprasa chini takhuk bukhuk chukya hwnkhe chwng arono khachigwi thango chubana hwnwi Tiprasani bagwi. Hwnkhe chwng Ompi block ni joto adong song chwng mone khlaio je chini thwi thanai chini takhuk Somendra Debbarma bo ayang masing thangwi bini phola phano santi khe tongthung, tai bini songsar kaham kwrwng khe tongthung hwnwi chwng kamona khlai. Bo kami o phai tini omo hai khe chuba phai khe? Obo khe Polku Colony para hwnjago. Hai khe obo hai tini khoroksa takhuk kwmaui thangkha mwtai chaui, bwsa khorok bwrwi no twiwi tini buma hinjaknai. Chari manjaya wngwi norok tini bini gana o bacha phaikha. Hai khe obo hai norok hai lukurok kwbangma no chubachu rwnai lukurok tongo Tiprasa rokni bisingo. Obo hai rokno twi le tamo kok kwcharnani muchung Tiprasa lukurokno? Ang aswkno lukurokno chubana kwcharna muchungo kok kwcharnai ang chini Tiprasa rokno. Jara chini tabuk chini video nai tongnai, bini bwsarokno nukha, bini bihikno nukha. Charjona bwsa chikon chikon nabalok mang. Hwnkhe borokno chwng chubama hai kheno chini Tiprasarok, Tipra hasteni Tiprasarok jotono chubathwng, ang joto Tiprasa chini lukurokno kok bo. Hai borokno chubana muchung khe phai chuba phai.